Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani nonse kuno ku Free Online Madrasa mu programu yathu yomwe tikutambasula mwatsatane ngani yokhudza al-i'tikaf. Mu episode yapita ija timafotokoza zinthu zimene munthu akuyeneka kuti azipewe mu nthawi yomwe akuchita i'tikaf. Ndipo ndikukhulupirira kuti munatsatira bwinobwino. Kwa amene mwangofikira pa video imeneyi ndikupempheni kuti mubwererenso mbuyo mukatsate ma episode onse atatu amene takhala tikutambasula nkhani imeneyi ya al-i'tikaf. Mu episode ino timafuna tifotokoze zomwe zili zololedwa pa munthu amene akuchita i'tikaf. Yemwe akuchita i'tikaf waloledwa kutuluka mu mzikiti ndi kupita kukadzithandiza ku chimbudzi. Nthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam limodzi ndi maswahaba ake, mzikiti wawo udalibe zimbudzi ngati mmene ilili mizikiti yathu ya masiku ano yomwe mbali mwake mapezeka ndithu zimbudzi. Koma nthawi imeneyo mzikiti wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam unalibe matoileti ni mabafa. Choncho maswahaba radhiyallahu anhum amathamanga ngati afuna kuti asambe, amathamanga kupita mu nyumba zawo ndikukasamba ndikubwereranso. Kapena amapita ukadzithandiza kumalo amene amadzithandizira, fa panali bwalo lina lake limene lidalodziwika limene wamakadzithandizira, amathamangira kumeneko ndikadzithandiza kenako ndikubwereranso kuti bweranso ku mzikiti. Zimenezo ndi zololedwa. Choncho waloledwa ochita i'tikafu kuthamangira ku chimbudzi kupita kumene kwapanga chani chimbudzi. Komanso waloledwa iyeyu kukazithira madzi ngati kumeneko kuli mabafa. Waloledwanso wochita i'tikafu iyeyu kutuluka ndi kupita panja mwina ukaothera dzuwa. Zimenezo ndi zololedwa. Kapena mwina kukangopitidwa mphepo pang'ono kenako ndikubwereranso mu mzikiti. Zimenezonso ndi zololedwa pa iyeyo. Waloledwanso ochita i'tikafu kuti athe kuonedwa ndi mkazi wake kapena ana ake akhonza kubwera ndi kudzamuona ku mzikitiko, vuto palibe, ndiye kuti ayankhulane zokhazo zimene zili zofunikira. Ndikhulupirira kuti sizingafike poti mpaka na mwamuna ndi mkazi kumayankhulana zimene amayankhulana mnyumba mwake ndi mkaziyo, kupatula kuti akufuna kuti aunonge i'tikafu. Choncho ayankhulana zokhazo zimene zili zofunikira, chifukwa tikupeza ndithu umboni kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti iyeyu amabwera ndithu akazi yake onse ndikumamuuza zimene afuna kumuuzazo, kenako zimathekanso ndithu kuwaperekeza. Hadithi ilipo yokhazikika imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ulendo wina anabwera kudzamuona akazi yake, ndipo adawauza kuti adzipita kupatula kwa Safia amene ankaenda naye mbuyo. Ndiye amaenda naye ndikumamperekeza mpaka na adakamufikitsa ku nyumba kwake. Nyumba yake ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam imene amakhala ndi Safia idali mu mpanda umene nyumba ya Usama idali. Ndiye adakamfikisa kumeneko mtumiki ndikumabwereranso mu i'tikafu. Zimenezo nzololedwa ngati mwamunayo nyumba yake ili pafupi. Koma ngati nyumba ili kutali ndiye kuti angomperekeza mkaziyo kumulekezera chapena pake. Koma osati mpaka na 1 km 2 kilometers akuti kumeneko ndimakamperekeza mkazi wanga chifukwa mtumiki adapanga zimenezo. Ndiye kuti pamenepo siti kumvetsetsa molondola. Komanso ndi zololedwa kuti yemwe akuchita i'tikafu mu mzikitimo athe kukhazikitsa maphunziro. Mwachitsanzo mu nthawi ya masana. Izizi kwambiri zikuchitika mu nthawi ino chifukwa choti anthu amatha kufunabe kuti aphunzire kwa munthu. Pamene mu nthawi ya masalafi monga ngati Imam Malik amasiza maphunziro ake kuphunzitsa anthu ndi cholinga choti akhazikike kwambiri pachani pakusala, kuwerenga Qur'ani ndi zina zotero kuchokera ma ibadati a mwezi wa Ramadhani. Koma palibenso vuto kuchokera mu kufotokoza kwa maulama kuti yemwe akupanga i'tikafu iyeyu ndiye kuti adziwaphunzitsa anthu mu nthawi yokhazikika chakumasana, kuwaphunzitsa kenako basi iye uja ndikupitiriza ma ibadati yake. Zimenezo nzabwinobwino. Ndipo chomaliza, munthu wochita i'tikafu akuyeneka kuti ngati ali ndi kuthekera abwere ndi tenti mu mzikiti ncholinga choti iye uja akhazikike mmenemo. Ngati mzikiti wonso uli wotheka kuti munthu akhoza kuyikamo tenti. Fa pali mizikiti ina imene ndiyaying'ono yonena kuti munthu akakunga tenti ndiye kuti nthawi ina lisazichotsa ndikumanga kuchotsa kumanga. Chifukwa chani anthu sadzipeza poswalira. Ndiye pa chifukwa icho iye aonetsetse kuti kodi mzikitiwo ndi wakulu bwanji, komanso ngati angamange tenti sizibweretsa vuto kwa anthu. Fa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adakhazikitsa tenti yomwe adayimanga mu mzikiti ndipo amalowa mmenemo ndikumapangamo na ibadati yake amene amachita. Ndiye kwa uyo amene afuna kupanga i'tikafu aonetsetse kuti watsatira ndondomeko zimenezi. Tikumanenso mu episode imene kubwerayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.